tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise selle peale vaadates, mul on juba kaardid välja tõmmatud, vaatame, miks ta vaikib. Teeme sellise ladumise. Miks ta täna vaikib või on ta juba pikemat aega vaikinud või on teil mingisugune vestlus pooleli jäänud või oled sa midagi ära lõpetanud ja ta ei vasta või ta lihtsalt on ära kadunud või mis iganes situatsioon teil on. Teen siin siis ühe variandiga selle ja vaatame, miks ta vaikib, miks ta on vait, miks ta ei räägi, miks ta on vaikuses. Ja tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda, kui on soov personaalse kaardiladumise järgi võite alati siis kirjutada. Ka minu poolt kättesaadavaks tehtud teile, teie emotsioonide puhastamine ehk siis kuidas siis oma emotsioone oma kehast siis puhastada ehk siis lahti lasta. Ka see on võimalik siis minu poolt et soetada endale ja kõige võimsam viis ongi oma elus muutuseid luua selle kaudu ja kõige võimsam viis oma elus muutuseid luua on see, kui sa saad teadlikuks, kuidas sa oma elu lood ja mitte inimlikul tasandil, vaid siis teadvuse tasandil. Ja kui sa ei näe siis ennast lihtsalt inimesena, kellel siis asjad lihtsalt juhtuvad, vaid kui teadvust, kes kogeb, loob ja mängib, siis teadvuse tasandil saab selgeks see, et iga mõte on seeme, mis hakkab kasvama. Iga tunne on sagedus, mis toob sinuni sarnast sagedust. Iga uskumus nagu siis filter on nagu filter, mis määrab, mida sa üldse näha saad oma siis 3D füüsilises reaalsuses viie meelega tajuda. Et inimlikul tasandil me tahame muuta olukorda, lahendada probleeme, parandada kedagi, aga kui sa tõused teadlikkuses kõrgemale, siis sa näed, et olukord muutub iseenesest, kui sagedus sinu sees muutub. Ja sa ei pea enam maailma kontrollima, sest sa saad aru, et maailm on sinu projektsioon nagunii. Ja see on tegelikult tohutult päästav ja samas väga vaikne ja sisemine töö. Sa ei karju, sa ei vaja tõestust, sa lihtsalt oled. Kõik lihtsalt on. Ja kui sa seda täpselt ja täieliku selgusega näed ja selle omaks võtad, mitte ainult meeletasandil, vaid oma kehas, siis sa saad hakata valima teadlikult, mida sa siis oma ellu lood ja ära püüagi ega proovigi seda ainult mõista oma meelega, vaid kehastada. Et mitte ainult teada, vaid tunda seda iga rakuga, sest tõeline loomine ei toimu mõttejõuga üksi, see sünnib läbi sageduse, mida sa oled. Ja kui sa tajud oma elu loomist täieliku selgusega kehatasandil, siis sa ei reageeri enam automaatselt, sa valid, millele sa reageerid ja kuidas reageerid. Sa ei otsi kinnitust väljastpoolt, sa tunned tõde seestpoolt. Sa ei loo enam läbi hirmu, sa hakkad looma läbi kohalolu ja armastuse. Ja selles seisundis iga valik, iga sõna ja iga liigutus on kooskõlas sinu sügavaima olemusega. Ja see on see hetk,
kus elu hakkab näitama sulle seda, kes sa tõeliselt oled, mitte seda, mida sa oled uskunud, kartnud või varjanud. Et sa ei ürita elu kontrollida, vaid sa muutud eluks iseendaks ja see on suurim vägi. Ja muutes enda ja ainult enda olekut, läbi selle saab nähtavaks teistsugune reaalsus, kui me siiani seda näinud oleme või loonud oleme. Kui sina muutud, siis kõik muutub. Mitte seepärast, et maailm muutub, vaid sellepärast, et sa häälestad end ümber teisele sagedusele ja selle uue sageduse järgi kohandab ka 3D maailm, sest see ei saa jääda samaks, sest energeetiliselt võngud sa teisiti ning elu kohandab end sinu järgi, et viia väline sagedus sinu sisemise sagedusega kooskõlla. Ja see pole enam reageerimine ega parandamine välise järgi, see on nagu häälestamine iseenda sees. Kui sa muudad oma nooti, muutub terve meloodia. Ja nii on. Ja kui sa tahad selle suunas liikuma hakata, siis palun väga, minu poolt on võimalus teile, kui sa resoneerud minuga ja sa tunned tõmmet, siis palun väga, emotsioonide vabastamine ja te hakkate samm-sammult sinnapoole liikuma. Ja nii on. Aga liigume siis selle ladumise poole ja vaatame, miks see inimene, kelle te siis parasjagu mõtlete, miks ta siis vaikib. Ilmselt siin on toimunud mingisugune lõpp või äraminemine, ma näen. Keegi on siin lahkunud, kas siis tema on algatanud seda või siis sina oled algatanud seda. Aga ta võib-olla ilmselt arvab, et vaikida on lihtsam kui rääkida või rääkida oma tõde. Et ilmselt ta ikkagist on emotsionaalselt väga tundlik inimene. Ja siin võib ta tunda väga tugevaid tundeid. Aga ta ei pruugi neid väljendada. Ta võib olla romantiliste tunnetega teie suhtes, aga ta võib olla ka idealistlik. Et siin ma näen, need emotsioonid on. Miks ta ei suhtle teiega, seepärast, et ta on praeguses hetkes emotsionaalses seisundis või mingisugused emotsioonid on teiega seotud. Tal nagu on romantilised tunded, aga ta on eemaldunud nendest siis, või ta üritab eemalduda nendest, kas siis mis iganes põhjusel või siis selle põhjusel, et teie olete nagu eemaldunud. Et siin on 2 varianti, kas siis on tema minema kõndinud või siis teie minema kõndinud, eks ju. Et võimalik, et ta püüab nendest emotsioonidest eemalduda, mida ta tunneb teiega seoses. Võimalik, et ta püüab nagu ka siis nagu, kui teie olete siit lahkunud, et siis ka nagu lahti lasta ja eemalduda sellest situatsioonist, mis omakorda tõukab nagu sellisesse segadusse teda ja alateadlikud hirmud või mingisugused emotsioonid on pinnale kerkinud sellega seoses tal. Et selle kuuga ma näen siin, et siin on mingisugused segadused, hirmud, ebakindlus. Võib-olla ta tahaks teiega ühendust võtta, aga ta on praegu sellises otsustamatuse seisus, kus teda valdabki võib-olla selline emotsionaalne kriis, emotsionaalne olukord, kus ta on segaduses, hirmudes, ebakindluses. Kas ta teadvustab seda või mitte, see on omaette küsimus, aga need on nagu pinnale kerkinud siis tema alateadvusest, need hirmud. Ja võib-olla ta on mingis mõttes hirmul, et selles suhtes, et ta võib nagu sind lõplikult kaadata.
sest ma näen, et siin on keemia ja tõmme, siin on väga tugev tõmme selles suhtes, et siin on saatana kaart, mis näitab sellist tõmmet, intiimset, seksuaalset tõmmet ja keemia kaart, mis on ka siis seksuaalsusega väga seotud. Aga tal on ka romantilised tunded, mis tulevad siit välja, eks ju, teie suhtes. Aga miks teil see emaldumine toimub, siis teate te põhjust ise, eks ju, miks see emaldumine on olnud. Kas teil on mingisugused sõnavahetused, kas teil on mingisugused takistused, mis ei saa nagu ületatud? Kas siin on kolmandad osapooled? Kas siin peab mingisugused valikud tegema? Kas te olete juba lahkunud? Ilmselt teie olete juba lahkunud või lõpetanud selle situatsiooni, või siis tema on mingisuguste valikute ees ja ta ei tea, mida teha, seepärast et takistused on tee peal ees. Erinevad olukorrad on sellega seotud ja teda valdab hirm. Mida ta üritab teha, on stabiilsusesse jõuda, ma näen siia. Et ta pigem siis ankurdab ennast võib-olla sellisesse stabiilsusesse ja mitte selle emotsionaalse kriisiga kaasa minna. Või ta püüab seda alla suruda. Samuti siin võib olla siis varjul midagi, eks ju. Kas ta ei taha oma tundeid väljendada, kas ta ei oska neid väljendada või kas ta ei taha nendega tegeleda. See ei pruugi olla ilmtingimata halvas mõttes varjamine, vaid see on nagu emotsionaalselt ennast kaitsta, püüab ta võib-olla siin. Ta võib olla teist väga sõltuv, sest see tõmme on tohutu teie suunas. Tohutu, see keemia on tohutu ja tal on romantilised tunded. Aga siin võib olla ka mingit laadi kinnisidee või siin võib olla ka mingit laadi siis takistused, nagu ma ütlesin, et hirmkaotuse ees võib siin olla. Siin võib armukadedust olla. Mingisugused enesehinnangu probleemid, aga siin võib olla takistuseks ka siis kolmandad osapooled. Ilmselt. Võib-olla see on salasuhe olnud. Võib-olla sellepärast te olete lahkunud. Et te olete sellest nagu, et okei, aitab küll, et see ei rahulda mind. Ma tahan midagi muud kogeda. Ja te olete lahkunud. Tema justkui tuleb selle karikaga, aga teie ei ole seda karikat enam nõus vastu võtma. Sellepärast, et see on salasuhe ja siin on kolmandad osapooled. See takistab teie siis tundeid väljendamast, teie suhte arengut. Ja seetõttu olete selle olukorra lõpetanud. Ja võib-olla sellepärast ei suhtleda siis, et ta on... Et kuna teie tegite kindla otsuse ära ja ta vajab aega mõtlemiseks, seepärast et siin on näha, et tema enda tunded on ka väga segased siin. Ja täpselt samamoodi need hirmud kaotuste ees, need armukadedus, enesehinnangu probleemid, need kinnisideed, need sõltuvused, need pahed, mis siis takistavad omakorda tal ennast avamast või siis kontakti võtmast või vastamast teile, et ta pigem siis nagu vaikib. See takistus võib olla siis nii füüsiline kui ka emotsionaalne, et või siis mõlemad, eks ju, emotsionaalne plokk on nagu justkui tekkinud siin või siis ta ei saagi, ta saab aru või mõistab, et ta ei saagi nagu sellest takistusest üle, kui ta ise nagu midagi ette võtab, nagu päriselt, reaalselt.
aga igal juhul on näha, et ta on siis emotsionaalselt ja füüsiliselt tegelikult teist kaugel. Võib-olla ta mõtlebki ja püüabki siis edasi liikuda tagasi oma stabiilsesse ellu, rutiinsesse ellu, ankurdada ennast seal ja aga samal ajal ta ise on nagu nendes vanades mustrites, mis takistavad tal edasi liikuda. Kas siis selle suhtetasandiga või siis oma eelmise või oma selle suhtetasandiga, kus ta on. Tunded igatahes on siin olemas ja ehtsad, eks ju, et ja tugev keemia ka, nagu me näeme siin. Aga ta püüab praegusel hetkel võib-olla seda stabiilsust luua endas, et tal on nagu siin kõigub päris korralikult ka täpselt samamoodi. Et see vaikimine ei tulene võib-olla sellest, et tal on ükstapuha teist, vaid siin on näha ikkagist neid emotsioone, neid hirme, neid sõltuvusi, takistusi, seda olukorda ja neid tundeid ka samamoodi, et tal on need tunded teie vastu olemas. Isegi tundub, et päris sügavad tunded ja võimalik, et teie vahel on päris sügav side. Aga tema vaikimise taga võib lihtsalt ollagi see, et see on segadus, sisemised hirmud ja selline emotsionaalne distantseerumine toimub siin. Ta võib hoiduda sellest suhtlusest eemale sellepärast, et ta ei oska võib-olla, ei julge oma tundeid väljendada või siis on tõesti seotud kellegi teisega ja ta ei näe enam võimalust, et kuidas seda suhet jätkata. Et jah, siin et siin on tegelikult need romantilised tunded olemas, eks ju, me näeme. Aga keegi on nagu sind lahkunud ja ilmselt ta püüab ise ka siis sellega nagu leppida või toime tulla. Ta võibki sind tunda võib-olla ennast tühjana või kahetseda seda olukorda. Ja siin on väga palju segadust. Võib-olla ka süütunnet. Aga siin on mingisugused mustrid või sõltuvused. Ja teie suhe võiski olla võib-olla varasemalt väga kirglik, aga ka selline keelatud vili. Ja see tõmbas ka teda omakorda selle suunas. Aga igal juhul ma näen, on ta ennast lukustanud ja blokeerinud siin. Püüab võib-olla ise ka siis eluga edasi liikuda ja põgeneda selle olukorra eest, põgeneda oma tunnete eest. Et pigem ma näen, et ta jääb nagu kindlaks või püüab seda tasakaalu saada praeguses elus endal. Et ma näen, et tunnete kohaselt või tunnete järgi ta nagu otseseid samme siin ei tee ega ei tegutse. Aga tunded temas on olemas, mitte sellepärast ta ei vaiki kindlasti. Ilmselt ikkagist tal on süütunne mingit laadi ja ta ei tea, kuidas sinuga suhelda.
ilma et ennast võib-olla ka süüdi tunda. Võib-olla ta kardab, et kui ta uuesti teiega kontakti võtab, siis taas kõik kordub. Võib-olla teil on siin olnud seda varasemaltki tsükliline näiteks, et taas kõik kordub ja üritab nagu vältida seda olukorda või maha suruda endas neid tundeid. Ta pigem valib siis vaikuse. Ja see võib-olla tundub lihtsam kui aus vestlus. Ja. Aga mul on tunne, et siin mingi aeg ikkagist seda suhtlust võib tulla. Praegu ta võib jahe ja külm olla, aga ta võib mingi hetk tulla mingisuguse tagasihoidliku sõnumiga teieni. Vaatan, mis oleks soovitus teile, sõnum teile, millele võiksite tähelepanu pöörata. Elu ei juhtu sinuga, vaid läbi sinu ja see on puhas loomise seisund, kui ta juhtub läbi sinu, aga sa pead lihtsalt teadlik olema, sellest ma rääkisin alguses, eks ju. Et elu ei juhtu tegelikult sinuga, vaid läbi sinu. Ja teadvusta, et sa lood kõike seda ise, mida sa praegusel hetkel koged. Sest läbi sinu oleku sa lood oma elu. Seetõttu ta ei juhtu ka sinuga, sest sina ise lood oma olekuga seda reaalsust. Ja siin on ilmselt ikkagist kaassõltuvus. Ilmselt te ise ka tõmbate sellel sagedusel. Teil on mingisugused sõltuvuslikud mustrid, mis nagu ka hoiavad seda suhet, võib-olla on hoidnud koos või siis mingisugused seksuaalsed vajadused näiteks. Aga igatahes ohvriteadvuses te nagu justkui olete siin ka ise, et sa oled nagu kaassõltuv või sõltuv sellest suhtest. Teil on see tugev suhtedünaamika siin ligitõmbav, mis on omakorda keemiat täis, ega see saatana kaart ei pea olema tegelikult nii metsikult toksiline. Kuigi siin on sõltuvused, eks ju, aga see sõltuvustega saab alati siis tegeleda. Aga teisest küljest saatana kaarti võib ka võtta sellisena, et teie vahel on väga intiimne ja kirglik tõmme üksteise suunas. Ja see võib olla täiesti selline müstiline seksuaalne kogemus või siis selline selle tasandil nagu midagi õppida või avastada või intiimsel tasandil või seksuaalsel tasandil täiesti kogeda mingisuguseid teistsuguseid või avarduda või selline avardumine toimub ka sellel intiimtasandil. Et jah, see saatana kaart sümboliseerib küll seda kiusatust ja sõltuvusi ja illusioone ja see on nagu selline isegi kui kohati võib inimene ennast lõksus tunda selles olukorras, olgu ta siis toksiline või mitte, või kahjulik harjumus või mitte, liigne sõltuvus materiaalsetest asjadest või mitte, aga need tulenevad kõik sellisest hirmust ja siin on selline kontrollivajadus. Aga siin on ka selline selles suhtes positiivne külg, mida ma näengi siin siis selle keemiaga on see, et siin on seda kirge ja naudingut.
ja seda teadvustatakse võib-olla mõlemapoolselt. ja ta võib-olla ongi olnud siin varasemalt siis nii-öelda meeletult kirglik suhe, kuid samas ka keeruline suhe, kus ongi siis võib-olla seda manipuleerimist või sõltuvust üksteisest. aga siin jah, kindlasti avastatakse oma seksuaalset külge ka, sellega on nagu kuidagi avardatud enda või avardunud on see seksuaalne pool ka. et siin võibki olla see väga kirglik ja füüsiline side olnud ja omakorda väga magnetiline. et jaa. aga jah, kui siin võib-olla mõlemad pooled suudavad siis tunnistada oma varjupooli ja sõltuvusi, siis toimub siin võib-olla ka mingit laadi muutus. Aga aga selle asemel, et seda kogu seda lugu, ütleme selle saatanakaardi põhjal ja kaassõltuvuse põhjal vaadates, kogu seda lugu vaadates, siis võib-olla ei tasuks nii seda meelt nii heita, et võiks vaadata seda kui proovikivi või sellist õpetlikku suhet või et sa nagu teadvustad, et see juhib sind, see on juhtinud sind läbi selle tumeda öö, et saaksid ärgata tõelisele teadvusele ja või teadvustada endas neid pahesid ja külgi ja hakata neid puhastama ja vabastama. et kui sa mõistad, et sa ei ole et kui sa mõistad lõpuks, et sa ei ole oma hirmud, sõltuvused ega ühiskonna poolt loodud identiteet, jõuad sa sügavama äratuseni ja sa liigud siis selle vabaduse ja lõputu teadvuse suunas, et ja see kindlasti ei tähenda seda, et kõrgem teadlikkus ja teadvuse tasandile liikumine ei tähenda materiaalse maailma hülgamist, vaid sellest sõltumatuks saamist. et kui sa ei ole enam oma ihalduste ja himude ori, vaid valid neid teadlikult või valdad neid teadlikult, valid oma reaktsioone, siis sa nagu liigud selle tõelise vabaduse suunas, liigud samm-sammult ja sa tunned nagu reaalselt, et sina valid. võib-olla vahest jälle ei vali, siis jälle valid, ei vali, siis jälle valid, aga kui sa kogu aeg vabastad oma neid laenguid ja lased lahti, siis sa tunned, et kogu aeg need sammud lähevad ainult kergemaks ja kergemaks. mõnikord tuleb jälle suur laviin sulle peale. näed võib-olla natuke vaeva nii-öelda jutumärkides, kui sa nagu samastud sellega ikkagist ja kui su sõltuvused on suured ja illusioonid on vaja siis ikkagist purustada, siis nii on. aga sa pead iseendaga alati tööd tegema. et kui sa oled siis teadlik oma sõltuvustest, hirmudest ja egomängudest, siis sul on lihtsam hakata neist vabanema.
ja mingil määral ka see saatan näitab seda illusiooni ja kuu näitab illusiooni ja kaassõltuvus näitab siin illusiooni, et ja need raskused kõik on illusioonid tegelikult. ja kui vaadata seda nagu teadlikuma tasandi pilgu läbi, sest need illusioonid panevad meid uskuma, et oleme ainult see keha, meel ja ühiskonna normide vangid. Et nii on. Et siin päris kindlasti need ego ihad, ego mängib siin väga palju rolli ja mõjutab nii teda kui sind. Aga kui sa suudad natukenegi vaadata sellest kaugemale ja oled avatud siis selle teadvuse suunas liikumisele, siis tegelikkuses tõeline olemus ongi teadvus ise, mitte füüsilised ja psühholoogilised ahelad. Ja nii on. Aga minu poolt siit kõik, loodetavasti meeldis, loodetavasti saite ka mingisugust taipamist, nõuannet siit, kuidas edasi liikuda ja kuidas rahu teha, vabastada ja lahti lasta. Siis väga äge, aga kohtume teiega juba järgmises videos. Aitäh teile!